Hwnkhe salai khe, aro je khe bro thanai khe, akhe no thanai khe chini parani auto tomo naising himo, chini gari bai thamwi achuk ha jana thanai khe bai to hindi pal ba khe, bro khe driver bai khe bung khe, bro khe driver bai bro samo achuk ha khe sam sam. Premlal, sam sam khe. Khe ang khe ang sang na khe uklo o. Akhe phailai hana khe, khe phai khe, aswk khe, bro no pai twi ska de beer. Khe thainwi se tuyo ajani le. Aro bro nung le nai sam de, bro de sa, nung de sa, no ne bro se sabo, bro no se call khe se saha. Bro no se call khe sabo. Ata no se call khe se ata se u lanja thangla soha. O police tongnai ma samo. Ano. Bung no thangla sang khe, aswk khe phai khe nung abo beer nung haska de bro. Bro no nungo beer le. Khe bro kut khe ajani ek duita twi phena kui. Acha, acha. Khe abo pho nunglai ha khe na nunglai phe khe bro khe chila hin phi ha. Khe abo khe ko komo lama sadi mui khe sungde khe 7 ta ka tha le. Khe akhe je abo bro kut tha nung phe khe akhe chu ha. Ya khe bro jre koita nung ha bola ang le siya. Khe chu che pura sili la khe ba sa ang nung siya. Klomo bai ma bai khe se. Acha, chu ha. Khe aswk khe bro tin trele bro ni sungti bro se breke hasing chu. Abo le ang sisa mo jora khe sanai bro baire wngkhai stui morok morok bro no sibo abo le. Ano. Hingkhe ai le asuno. Chuchuimo pho sadi. Chuchuimo pho bung bro no sinai na bro. Kene se loge o basa ye stui ye Premlal khe aja ha tha pho bro samna koi. Bung khe rola are khe dogo khna nung ya khe aro thai ha ha. Aske ang bai baha khe mane kosimo khe nuk thana khe bung khe. Ang khe o jang bai mwkhang na khe. Khe ang khe bung hi se jaga se biha utta se. Yago khe sisa phaina khe aphule 11 ta rok baji ha. Ang to 7 ta ni chumo se khe. Hingkhe nung Premlal no nukhlai mane. Hai no spo hi thang khe. Asa khe phang se khe bro phai biskang sara khe tang di. Abo lai ni phaini bihik ani boyo sa khe tang di sunai khe chini o chu phai di khe. Aske nung spo hi ulta bungno siniya lathiri. Bungno bu hana. Akhe se. Kuno kubuk bolaya, mung sabung laya. Abo TSR ni mung tongo, TSR ni mung khe kma phi? Bo khe bini ya, bung le phiya, bung le kamte, bung khe bungno, bini driver na khe bungno lani. Ma mung phi? Sanjit. Sanjit. Santipara o tongo. Santipara ya, ama para le siya, Ambasa si para tongo. Ambasa. Thik ase. Santipara de. Debbarma de. Premlal bai le aboni swkang le nung kok rok le salai o de, phone rok bai. Kok salai pho ko, o kam nang pho salai na ko, tata song pas ni o khe. Sai bai. Balai ha de, bai. Hostel rok ni bai, school rok ni bai pho salai na ko abo rok. Ake abo le chairman se hingke nini abo le kok le ma salai nai abo le. Salai mo, nung mo bro pho nung kum le. Hingke bwsai tukhlai ung le bui da abo le, wai ha. Abo swkango abo akhe se abo aini phai khe bwrwi khokla ha sa. Gonda sara khani. Hingke buno rang sabi se imo kaya tha le. Kaya wng tha khe aswk khe buno aini phai khe buno rang saya pho. Sat ano rang 500 slo rila di hingke. Khe abono tabuk le rang kwrwi kho 300 tega la di khe 300 tega la mono ajo tata suno call khe bo maya ano call khe bo maya khe. Hingke jang bibi suno call khe maya khe Premlal bo rang rimo Premlal ano call khe saha. Phai no rang kwrwi kho maya khe ani bura o bro tokri khrok phaio ska pho. Khe kok salaimo khe ang pho nijeni sa jingkha bisas khe salai hiye ang directly number bo cut khiya direct sa tong hana khe kok. Tari ha ma tari di oi pas bosor hai harok no khe tari di. Khna khe no nung le chwngno se rang sainai. Nung le bono bono chwrai bono le sainai chwngno se sainai khe tari di sanai tongo kho bono phai hana khe. Abono se.